Akanshemeza. By the way, she looks like her. Tubaasa kuba turiho nitukora ekintu ekigwire. Tubanze tuhike aho tuconfirminge. Last time. Mbwenu mwana we ngambire. Eizooba rinkureeba, nka ntakimanya ngu okazaarwa omukazi. Are you sure? Nkamanya ngu okaruga omuguru wagwa nk'enjura. Amazima re. Nyowe n'ebitabo bikira kundema ahabw'iwe. Ebyo by'okugamba kandi aba nyuma. Madam. Tiwashoma eriizooba? Tinashoma noyenda ki? You can't mix books with such people. This one is my boyfriend. Just nikimara ningira. Mbwenu shi hati. Abo bareke twegyendere. You cannot mix books with relationship. Bye. Tutashemeza. Oba wamara kuba noshoma nabyo birukaho. Kunda niyo nonka. Nomanyisa ninye okukunda munonga kukira abokukunda boona. Kukira n'abazaire baawe. Ashi nokora sha. Orimu noorira nk'omuntu oyo wabaza. Oriyo noorira habaho ki n'owakuteera? N'owanteera konka bitabani byakentaraga byambuzaho obusinge natoroka omuka nibyenda kumpamba. We wenka Kentaraga yabiragiirira ngu binkwate bimpambe, yagambira kiriya ekikuru ngu kinzeho kintweke. Kentaraga wenyini yagambira ekitabani? Niwe yabaragiira. Bitabani biine emicwe mibi na nyina wabyo nikwo okwo. Nyowe tinyine businge. Why didn't you report her to the chairman? Chairman? Bangambira chairman. Chairman nagiireyo emirundi n'emirundi, chairman nambinga. Obwo ku nareeba bari serious. Toija tukagenda, baba baturese. Nagira nyowe tinkubaasa kuguma omu maka aga. Nsharaho natoroka, tinkubaasa kugarukayo omuka nyowe. Mbwenu shi hati nooza kuza nkahi? Hati noomanya. Nyowe naaba nyinemu sente ezi naaba nyine, tinkumanya ku muraabe mwine ezi mwinemu, mucontributingire transport agyende owa aunt weye amuronde. I also have some little money. Kandi boyfriend weye amuronde. Thank you very much. Ahu turaba twashanga aha muhanda nitumuyamba. Ti buri muntu ogwo akaba kare nkaba ninshoma nawe. Anyway, bambi, thank you very nyamba much. Ashobiirwe, ashobiirwe kandi. Nibyo ntakwenda. Mbwenu mwantambira ngyende nze kuronda nyakwento, tinyine. Bambi, ko omuntu weena nyine afunayo aka akasente kakuyambe bambi. Abantu mwe, weena naaza kushusha nk'okushabiriza aha muhanda. Turaba aho tugyenda. Konka mwebare kumfaho bambi, mwebare. Mwebare, muri abanywani barungi. A friend in need is a friend in need. Ogyende gye. Mwebare kandi munonga. May God bless you abundantly. Bless you too. Mami, safe journey. Kandi nenki? Angyende nze kuronda nyakwento. Nkubwire eki naareeba, ogwo omuntu ou waareeba hanu aha tukaba nitushoma nawe. Otyo? Tihaine ekyabaire kimuburiire. Konka nyowe nyine ebi nyine ebyakubaasa kuba nibinshomesa na hanu nyowe ninkiza time yangye omu muhanda. Kuruga eriizooba, eizina ryangye oryebwe oryihe omu mutwe gwawe, orisangure, ku oine eky'okusanguza orisangure. Tinkikwenda. Niinyenda kuza kwega, niinyenda kuza kugaruka omu bitabo, nkaza kwega. Tinkureeta time ahabw'okuba nti ninkiisha niiwe. Hati nkunda oha? Hati nyowe nooza kuntinga n'okunsiisira future. Oryebwe oryihe n'omu mutwe gwawe. Nyowe naakureka. Tinyine time, nyowe naaza kushoma. Let me concentrate on Reka niiwe. Omureke, omureke. Hati kimwe mukora nkaki? Onyisaasire, you know. Mukunda kushiisha abaana b'abandi. Hati nshiisha bo. Kwonka omushana ka gwaba mwingi kandi chai neeyosa munonga. Shaba nkureetere ekikopo ekindi ohobise. Kwonka mukyara ka byanshobera. Niki kandi ebyakushobera? Nandi okwo omu rutookye. Naija naashanga nanka engoyi za nk'omuntu ari aha kituuro kya nyina. Byaza bita? Hati ekyo niinye oine kuba nookibuuza nyowe orinjwarana nabo? Shi mbuuza ku nootaha n'omwana niijo mpa? Hashi ahabw'enki otakubuuza muhara waawe orikubijwara? Hati waaba orikubuuza muhara waawe orikubijwara niinye orikubibuuza? Guma ombuuze ebintu ebirimu amagyezi. Mbwenu eki kirimu amagezi? Ogume ombuuze ebintu ebirimu amagyezi. Owe tikirimu amagezi eki naakubuuza? Ku orikuguma nombuuza ebintu bitarimu magyezi. Omukazi atera omusima, omukazi atera omusima. Banaye munyambe, bashaija muje munyambe. Muje munkure omusima aha mutwe. Nangwa shi ku yaagarukireyo hariya atahikire aha kituuro. Hati obu yaabireeba nibantuura ahari we. Mbwenu eki n'ekifiire mazima. Kandi ahari oru nibankoma. Kyakwata engoyi kyazireeta aha kituuro nyowe nimanya ngu byafa ndimu nambiiha. Maabure muhara wa chairman. Ezi ka n'engoyi za Komuntare aha kituuro shi? Nkabireeba. Hati naaza kukora ki? Haza kazisharagwire. Ezi nizinga sente ezi wampereza? Tinyine sente. Nagambira ki okutemba omu taxi? Nagamba shi ni 3000. Nompa oti 2000. Iwe egi taxi neya nyoko? Neya nyoko? Neya nyoko iwe, temba. Omwana otamuteera. Tambara kumanya nosindika ebyiniwe. Omwana karaaba ataine sente nikimanyisa ngu omuteere? Hati nozimusaba. Oine sente okamusasura. Oine sente okamusasura. Egi taxi neya nyina. Noyenda sente. Neya nyina. Nomubanja sente zingahi? Oziine okazimusasura. Nziine. Reeta nsingye 1000. Tinkwenda kumanya manya. Tiwanya oine sente okutagitahamu. Kwakubihire noriteeza omwana. Nyowe egi ni business, tinkwenda akamanyiiro. Reeta zoona. Ogume otembe taxi eine sente pumbaavu. Raba ositame na. Rahuka, turi aha business, noija nituza kusiiba. Kabare, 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 Kabare. Kabare, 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 Kabare. Ai Mukama, reeba ndi aha muhanda kandi tinkumanya ahu ndikuza Mukama. Mbwenu mbeera omu muhanda Mukama, mbeera amatsiko Mukama, kugira ngu obundi ntakayeyita nari shi nkagwa aha muhanda. Nimpurira oburuhe bwingi. Mukama, nimpurira oburuhe bwingi. Nyine obwoba, nyine obwoba n'okutiina. okutiina omu mutima gwangye Mukama. Mukama mpumbatira, ntagwa aha muhanda. Mpeera amatsiko, mpeera amatsiko Mukama, ahabw'okuba nimpurira niinyenda kweyita. Mukama nimpurira nyitamirwe omuri byona Mukama. Otampa ekiteekateeko ky'okweyita, eki kinyihemu Mukama. Mpumbatira Taata, mpumbatira Nyamuhanga, mpumbatira Mukama, Mukama mpumbatira. Naashaba. Amiina. Kare wagira ngu noruga nkahi? Kabale. Reeba empugi. Nagamba ngu naayeta aba Kabale, Kabale, Kabale enyima otampuriire. Ndiho niinyeta ab'omu Rubanda, ab'omu Rubanda otakumpurira. Naakugira nti ku turahikye Kabale ongambire. Nantakweta aba Kabale orikumpurira. Naanye nokweta ab'omu Rubanda, ab'omu Rubanda, reeba osohore. Gyenda nkugye otakumanya ah'okuza. Hati aha niho Kabale? Reeba, ni Kabale twahingurayo kare n'okurondera emotoka erakugarurayo oba otembe taxi tinkumanya, oba otembe boda. Reeba. Ku naasha obutangambira. Obwo n'obushema bwawe, iwe notemba emotoka otakumanya ah'okuza. Niinyeta Kabale, Kabale, Kabale. Naahingura, niinyeta omu Rubanda, otakuhurira niinyeta omu Rubanda, iwe omu Rubanda na Kabale tokwahura. Reeta sente zangye. Tindabashema nkaaba. Imwe nimuruga owanyu mutakumanya ahi mukuza. Ebirowoozo nimuba mubitiire. Okutemba emotoka obara ngu waaza omu kitanda wakubyama. Ebirowoozo nimubita nkahi? N'enkya tukatandika kwekwatakwata. Nantakuhaire esente zaawe ninkukona ka nindeeba ori kare. Kuba kare nakuba kare noomanyisa ki? Tinkwenda kumanyira. Oba oronde ekirakugarurayo kikugarureyo, obwo n'obushema bwawe. Nooba otakumanya ah'okuza. Kazi sente kayaba aziine, sente yazita hi? Tinkwenda kutuzaana za ndabwo ngu takisi abantu batuburira kare sente. Tiwandeeba obu naninshashura. Yatiine sente. Sente kayi. Za omu motoka, za omu motoka tugyende. Tukuza kuraara aha bwo. Reeba. Konka sebo, ati Orete sente. Orete sente orayisema ebintu byawe. Kurondera sente eshaho yawe. Ati eshaho yangye nogitwara. Reeta sente, tinkwenda kunzaanazanira aho ndi kukora. Zinu esaaha z'okukora, ahabw'enki nonzaanazanira? Gitwara.